minnisverðum íþróttaviðburðum á árinu. Hér verður ekki tæmandi yfirlit að ræða og verður meira sýnt af þessu tagi í fyrsta íþróttaþætti nýársins næstkomandi laugardag. Handknattismenn stóði ströngu á árunni eins og venjulega hér sjáum við FH keppa við Forwards í Evrópukeppni og það Geir Hallsteinsson sem við boltan hana. FH byrja með boltan og Geir skora stórglæsilega, staðan 1-0. Margir bjuggust við að Geir væri þarna að komast í form aftur, hann hafði átt mjög erfiða daga í Þýskalandi og veikinda stríða var að ná sér á strik þarna í upphafi ársins. Forwards, eitt sterkasta félagslið Evrópu, komast áfram í keppninni alveg á enda. Svo að FH stóðu sig furðu vel í þessu fyrsta leik, en hér skeður svo óhappið, Gil Stefánsson rekst á Geir og Geir nefbrotnar. Og þetta var aldrei rétt fyrir Geir, það ekki fyrir núna sem hann aftur að ná sér á strik eftir þetta áfall sem var fyrir í fyrra. En FH-ingar tókst og furðu vel að standa í þjóðverjunum þótt þetta slæma atvik setti þá út af laginu í upphafi leiksins. Á erlendum vettvangi keftu Íslendinga líka, þetta mynd úr Danmörku af keppni í Norðurlandamóti í handbolta. Þetta það mót sem við Íslendingar eru kannski mesta möguleika í. Þannig stór glæsileg sending frá Axel Axelssyni til Ólafs H. Jónssonar en Lasse Karlsson ver. Staða núna 16-13, svíum yfir. Íslendingarnir hittu fyrir svía í fyrsta leiknum. Og Ólafur Benediktsson átti þá mjög góðan leik í marki eins og hann hefur átt eira allt árið. Það reyndist þó ekki nóg. Axel Axelsson var sóttu til Þýskalands til að leika þennan leik. Það getur mjög skemmtileg línusending en Ólafur Benediktsson vel. Það var Ingemar Andersson. Og enn eru svíjar með boltan og þriggja marka munur. Hér voru meiðsli í olnboga Axels farin að háa honum. Mjög hérna vel er Ólafur enn og enn ver Ólafur og nú dæmt mjög vafasamt vítakast og Ólafur Benediktsson lætur í sér heyra og fær tiltal hjá dómaranum. Og það tjáir ekki að deila við dómaran. Ólafur stóð sig geysilega vel í þessum leikjum og hér vítakast. En hann ver samt! Það var Bengt Hansson sem reyndi að skjóta þarna og enn eiga Íslendingarnir möguleika í leiknum við Svía og það lið sem að sigra í þessum leika það leikur svo til úrslita við sigurvegarinn í leik Normanna og Dana. En hér bendir dómarinn á vítapunktin og það þá Einar Magnússon sem tekur vítakast fyrir Íslendinga, staðan 16-13. Lasse Karlsson til varnar en það þýðir ekki neitt. Einar skorar 16-14 og Íslendingar eiga ennþá góða möguleika á því að komast í úrslitaleik mótsins. Svíjar með boltan. Norðurlanda þjóðurnar eru þær þjóður sem við eigum mesta möguleika gegn í handboltanum og miklar vonur voru bundnar við það að Íslendingum tækist nú að næla sér Norðurlandameistaratitilinn. Þarna vörnin ill á verði. Það Bengt Hansson sem brunar í gegn og skorar 17-14 og aðeins 3 mínútur eftir. Og þarna sjáum við einmitt útendingaherdeildina okkar, Ólaf H. Jónsson og Axel og Einar. Þetta eru allt menn sem núna leika í Þýskalandi ásamt Ólafi Einarssyni. Við sjáum að þetta lið eru uppistaðan í því eru Þýskalandsleikmennir. Ólaf Einarsson hérna nr. 6, Viðar Símonarsson hægra megin er núna landsliðsþjálfari að hættur að leika svo við sjáum að það mikið blóðtaka sem íslenskur handknattleikur hefur orðið fyrir þegar þessi menn fara til útlanda. En þó hefur nú tekist að ná í þá af árinu heim í landsleiki en erfiðara er en áður að halda sama samþýttum hóp. Og hér Axel Axelsson með skot en olbóginn farinn að segja til sín. Axel fór þarna illa með færin sín og í staðinn að þá er skotið stöng hinum eins og þetta er nú allt í lagi. Íslendingarnir fá boltan og leika aftur upp. Ólaf Jónsson með eitt af sínum skemmtilegu undirhandaskotum en Ólafur frábær leikmaður og hefur átt mjög gott ár að baki og Ólafi H. Jónssyni, hann hefur fengið frábær að dóma í vestutískum handknattleik og átt geysi góða leiki með landsliðinu bæði í vörn og svo og verður að teljast fyrirmyndar handknattleiksmaður í augum ungu kynslóðarinnar sem ætla sér stóra hluti. Hér er Ólafur Benediktsson og ver enn og Íslendingarnir fá
hraða upphlaup. Og Axel stekkur upp en Olbogin segir til sín og leikurinn tapaður. Nú ásamt handboltamönnum komu lyftingamenn nokkuð við sögu á árinu. Og verður aðeins fjallað þá. Óskar Sigurpálsson lyfti 200 kílóum á móti sem fór fram hér í staðin fyrir Norðurlandamót og Skúli Hóf Óskarsson var þriði í sínu þyngdaflokki heimsmeistaramóti í kraftlyftingum. Við sjáum nú svipmyndir frá síðasta sjónvarsmóti í lyftingum. Þetta fram og tilbaka og búa sig undir að setja N2 Íslandsmet í einni lyftu. Jafnhenda 110 kíló og lyfta samtals 195 kílóum. Já. Þá það salmi ekki. En ég myndi segja Skúli eiginlega meiri kraftlyftingamaður heldur en... Já, hann feiknarlegur kraftlyftingamaður. Þar hann alveg örugglega á heimsmælikvarða. Þarna gaf hann formanni lyftingasambandsins Ómari Úlfarssyni nafna mínum auga. Íslandsmeistilraun hjá Skúla Óskarssyni. Fáskrúðsfirðinginum. Frækna. Beltið eitthvað. Já, þetta verður allt að passa. Ónaðan. Já, sko. Og hún dansar á vöxlunum. Á, stöndu, stöndu! Þetta var glæsilegt. Þetta var glæsilegt hjá Óskari Sigurpálssyni. Strandamaður sterki kom við sögu í mörgum íþróttagreinum á árinu. Hér kastar hann kúlu. 18,63 metra og setur Íslandsmet í kúluvarpi innanhús. Hann ætlaði sér 20 metra árunum vegna meðsta tókst hann nú ekki en hann fór langt yfir 19 metra. Stökk 3,40 í langstökki á natrinn og næstum búin að sitja Íslandsmet þar en það var hárfínt ógilt. Og svo lyfti hann 152,5 kíló í snörunni sínu þyngdarflokki og hann ekki svo sannarlega ekki búin að segja sitt síðasta orð. Hreinn Halldórsson, strandamaðurinn sterki. Sundið virðist hafa verið í nokkrum Öldudal á árunum sem að líða og þar það aðalega eitt nafn sem nefna ber öðrum femur en það inn frækna sundkona Þórun Alfreðsdóttir. Þessi mynd var tekin vikarkeppni sundsambandsins þar sem sundfélagið ægir sigraði eins og venjulega og hér sést Þórun synda í flugsundi en hún var iðin við að setja met á árunu og var valinn af sambandi sínu sem sundmaður ársins. Þegar vel að því að það skulle vera kona á þessu ári. Hún valinn sundmaður ársins í kosningu sem Íþróttablaðið gengst fyrir á hverju ári. En það eru mörgu ung nöfn sem að koma upp á sjónarsviðið í sundinu og menn spá því að Öldudalurinn sé brátt að baki í sundinu og að bjartari tíð sé framundan. Síðasta norræna sundkeppni var háð á árinu. Áhugi á sundkeppninni hefur farið dvínandi á öllum Norðurlöndunum. Þó voru Norðurlöndaþjóðunar ekki á eitt sáttur það. Hvort halda skildi keppninni áfram en ákveðið var að leggja hana niður. En hér kemur Þórun Alfreðsdóttir langfyrst í mark og var það ekki eina skiptið á árinu. Þau tíðindir í handknattleik á árinu að
knattspyrnu félagi Víkingur lék til úrslita í Íslandsmóti og það Einar Magnússon sem skorar hér og staðan 11-8 fyrir Víking. Þetta seint í síðari hálfleik. Úrslitaleikurinn var á milli Víkings og Vals. Víkingar höfðu tekið Íslandsmótið mjög föstum tökum frá upphafi. Þeim fylgdi meistaraheppni sem svo kölluð, unnu marga leiki. Og hér Sigurgeir markvörður þeirra líka í stuði. En við skulum hlusta á lýsinguna eins og hún var tekin upp á staðnum. Ég get ekki ímyndað mér hvernig þetta fara að jafna þetta á 8 mínútum. Það að segja, ef var Víkingar leika eins og hafa gert. Víkingur nægir jafntefli. Þarna liggja þeir í valnum Viggo Sigurðsson og Skarphéðinn. Þarna fekk Jón P. Jónsson heldur betur að finna fyrir því hjá Einari. Einar. Skorar! Einar heldur upp teknum hætti og skorar nú sem óðast með mjög skemmtilega lúmsku skoti. 12-8, 7 mínútur og 44 sekúndur eftir. Valsmenni verða að vinna og til þess þurfa þeir að skora 6 mörk. Án þess að Víkingin takist að svara fyrir sér. Á þessum 5 mínútum og 50 sekundur sem eftir eru, það óhugsandi. Já, það fer ekki að milli mála. Hvor aðilinn verður yfirsterkari hér í kvöld. Í vor var haldir fyrsta rallykeppnin á Íslandi, en mjög vaxandi áhugi hér á bílaíþróttum. Halldór Jónsson var ökumaður á bílnum sem hreppti fyrsta sætið, en hann einnig fyrirliði landsliðsins í blaki sem háði 4 landsleiki af árinu og auk þess fyrirliði liðs stúdenta sem verið hefur ósigrandi í þessari nýju íþróttagrein. En það eru fleiri nýjar íþróttagreinar sem hafa vakið athygli núna síðustu árin, meðal þeirra má nefna fimmleika. Stórglæsileg fimmleikasýning var haldin í Laugardalshöllinni á árinu, þangað komu góðir gestir frá fremstu fimmleikaþjóð veraldar Sovjetríkjunum og sýndu þakklátum áhorfendum frábæra fimi. En myndir segja hér meira en orðið sjáum hér tvær þokkafullar sovjeskar stúlkur og auk þessi akróbata sem eru sjaldgæfir gestir hér á Íslandi en þeir sýndu einnig að þessari sýningu. Thank you.
Og þá var að Laugardalsvöllurinn, þar gerðist margt af árinu. Hér sjáum við svipmynd leik Íslendinga og Frakka í Evrópukeppni landsliða í knattspyrnu. Það Guðgeir Leifsson sem spyrnir, en hér sjáum við ýmsa þá leikmenn sem nú eru við keppni erlendis. Nú var hjólhestaspyrna hjá Matthíasi Hallgrímssyni sem fór yfir franska markið. Þetta var mjög fjörlegur leikur og góð marktækifæri á báða bóa. Skota markinu Sigurður Dagsson. Við áttum mjög góða markverði í sumar. Sigurður Dagsson fyrst og síðan Árni Stefánsson á eftir. Þeir stóðu sig með mikill prýði í hinu mörgu erfiðu leikjum sem íslenska landsliði þurfti að leika. Þessi leikur fór fram í maí þegar og höfðu margir áhyggjur af honum. Íslendingar voru búnir að næla sér í eitt jafntefli út í Magdeburg í fyrra móti austur þjóðverjum. Bundu því margir miklar vonir við þáttöku Íslendinga í þessari undankeppni og að fulla ástæða þess. Hér Ásgeir Sigurvinsson, hinn frábæri leikmaður sem sótti vatn til Belgíu. Hún munið minnst að hann fengi settingun aftur. Ólafur Júlíusson, rétt nokkrum tommum yfir ferslána eftir að markið var gal opið. Hér aukaspyrna sem frakkarnir taka. En Sigurður Dagsson ver af stakri snillt. Laugardalsvöllurinn var í erfiðu ásökumalagi. Hér Guðgeir Leifsson með innkast og hér umdeildasta atvik leiksins.
Þarna vildu margir halda því fram að boltinn hefði farið inn fyrir línuna þar á meðal Teitur Þórðarson sem reynir þetta að ná boltanum með franska markverðinum en dómarinn á öðru máli og þetta eins og í úrslitunum í heimsmeistarakeppni 66 þetta verður aldrei sannað við sjáum þetta aftur hér Guðgeir kastar með eitt af sinni löngu innköstum sem sköpuðu oft mikinn usla í vörn andstæðinga Íslendinga í knattspyrnu leikjum sumarsins en að þessu sinni nýttist ekki til frábæra innkast hans Ásgeir Sigurmundsson með knöttinn. Ásgeir aftur. Ólafs Júlíussonar. Þetta seint í leiknum. Og Ólafur komið mjög gott færi en hann var dauð þreyttur og sagði eftir á ég átti einfaldlega ekki krafta í þetta skot. Hér Gísli Torfason sem fer fram hjá hverjum franskum leikmannum að fætur öðrum og hér kemur Elmar Geisson á fullri ferð. En fransku bakverðin voru mjög sterkir. Þetta var fullkomlega lögleg hrinding hjá þeim franska og þarna var það aðeins þyngdarmunurinn sem gerði gæfumunum. Þarna bjargar Jón Pétursson og enn skotið og bjargað á marklínunni. En íslenska vörnin stóð sig með afbrigðum vel í þessum leik eins og öðrum leikjum. Norðurlandamót var haldið hér í Júdó í fyrsta sinn og hér sjáum við Gísla Þorsteinsson í úrslitakeppninni í Þungavíkt. Við finnan Akrenius sem sigraði í opnum flokki og þótti Akrenius skæðasti glímumaðurinn á þessu Norðurlandamóti. Þetta var löng glíma og margir héldu að Gísli myndi þrauka síðustu mínútu glímunar. En frammist að Gísla kom tímanlaust mest á óvart á þessu Norðurlandamóti í Júdói. Þegar er hann bragði á finnanum og kemst í nokkuð gott færi en finnin mjög keppnisreindur og reynist ekki auð sóttur. Minnast má meðan við horfum á þessu langdregnum viðreik sem var þó mjög spennandi eftir að aðdragandinn hafði verið hinn skemmtilegasti á frammistöðu Viðjans Viðars Guðjónsson sem geysi efnilegur glímumaður og fór til keppni í Evrópumóti í unglinga og stóð sig mjög vel og hér dæmir dómarinn villu á finnan og það gerðist tvisvar sinnum í þessari glímu þannig að Gísli Þorsteinsson hafði yfir á löngu tímabili og kom það mjög á óvart. Í opnum flokki varð Benedikt Pálsson þriðji til fjórði. Og hér nær Akrenius bragði og hér kemur reynslan. Honum á góðu haldi, andstæðingarnir steppa venjulega ekki úr slíkum lásum. En það voru fleiri Íslendingar sem glímdu til úrslita heldur en Gísli sem þarna barðist hetjulegri baráttuðum er þó að lúta í lægra haldi. Halldór Guðbjörnsson hér til hægri og keppir við Svíjan Edgren sem þótti lang skemmtilegasti glímumaður á þessu móti, mjög snöggur og skemmtilegur þessi dökkærði. Til að Japani og nú komið mikil æsingur í þá þeir urra hvor á annan. En Halldór má ekki við afburðafærni Svíjans. Það var glímt á fleiri sviðum heldur en í Júdó svo sannanlega á þessu ári. Glímumenn komum mjög við sögu í sambandi við afmælishaldi í vestur heimi. Hér sjáum við Pétur Sigurðsson til hægri sem kom og glímdi aftur eftir áratuga hlé og vakti óskipta ánægju. Þarna fellir hann mót stöðumann sinn og sýnir að lengi lifir í gamlum glæðum en geta staðið sig vel þóttir komist á 30 og 50 aldur.
Hér svo Pétur Ingvarsson sem átti gott ár og reyndist ill sigrandi. Sigraði í þessari glímu og fleiri glímumótum. Mjög var umdeild glíma á árinu, það var Jón Undórsson sem glímdi við bróður, tvíburabróður Péturs, Inga Ingvarsson. Nýja reglur eru komnar í glímunu, hafa valdið nokkrum deilum og eins og skiljanlegt fyrst í stað meðan að verið að útfæra þær og prófa. Og það má segja að þetta, þessi glíma og fleiri hjá Jóni Undórssoni í þessu móti hafi verið nokkuð prófsteinn af þessar reglur og en svo lauk að Jón gekk úr keppni. Íslendingar tóku þátt í undankeppni Ólympíuleikana í knattspyrnu og kepptu við Norðmenn og Sovjetmenn. Jafntefli varð í fyrri leiknum við Norðmenn hér heima og það var sænskur dómari sem gaf Norðmönnum þar annað stigið. Síðan var keppt við Sovjetmenn og við sjáum nú kafla úr leiknum. Lýsingin var tekin upp leið og leikurinn fór fram. Fyrstu mínútu leiksins voru afdrifaríkar fyrir íslenska liði. Það hefur verið óska byrjun að skora á hann góðu færum sem íslenska liði skapaði sér þá. Hér aukaspyrnan, Guðgeir Leifsson tekur hana. Og Teitur Þórðarson með skalla og Kókarov rétt besta bjarga. Það var stöðug pressa þarna í upphafi leiksins, mjög góð byrjun. Hér Guðgeir með innkast. Beint á höfuðið á Martini sem skallar hárnákvæmt í bláhornið en það fer í stöngina út. Það hefði ef til við skipt sköpum í þessum leik af íslenska liði hefði fengið þarna mark á markatöfluna. Enn sent að íslenska markinu og Prokhorov má hafa sig allan við. En sovjetmenn náði þessi stað að sækja meira hinum megin. Hér spilaði skemmtilega saman Búrjak og Troskin. Búrjak kemst að auðan sjó. Jón Pétursson sendir boltan aftur fyrir. Það oft hannig að það þarf ekki nema smá vítaminsbrautu til þess að skipta sköpum í knattspyrnu leik. Og hér hotspyrna við að horfa á þennan leik og bera saman við leikinn í Noregi. Hérna sjáum við hvernig sovjetmaðurinn siglir inn og skallar í stöngina en Gísli Torfason var líka á verði og út úr því fáður hotspyrnu. Þar sem að Árni Stefánsson fær að taka á hann stóra sínum og verður mjög glæsilega að gera þetta hrað eftir hennar í leiknum. En það verður að segjast að eftir að hafa skoðað mynd af leiknum í Noregi sem sýnd verður í íþróttaþætti á morgun, þá sést að íslenska liði stóð sig betur í þessum leik heldur en á móti Norðmönnum, vörninn var þéttari. Og hér þrumuskot sem Árni verður mjög sérstaklega vel. Það var Nínaif sem átti þetta þrumuskot að stuttufæri og Árni varði þetta meistaralega vel. En reynir Árni að komast í boltan og hér hægt á ferðum en Marteinn Geirsson sest á boltan og verður honum eigin þrokkað og leifir engum að koma þarna að nema Árni Stefánssoni. Síðari hálfleikur, hinn stórhættulegi Katsi Panagis með boltan og þarna leikast sovjetmenn skemmtilega saman vita hver af öðrum tegja íslensku vörnina aðeins út og síðan sent innfyrir til Mínaef sem skýtur á marki og aumingja Jóhannes Edvaldsson ætlaði þarna að senda boltan aftur fyrir en það geigaði og sjálfsmark var staðreynd. Þarna kom annað atviki leiknum sem reyndist afdrifaríkt og það var að fá þetta sjálfsmark á sig. Það braut íslenska liðið nokkuð niður. Þannig að þarna stóð 1-0 á töflunni í staðin fyrir að með smávægilegri heppni hefði geta staðið öfugt. Nú en hvaðan það, hér Marteinn Geirsson sem átti annars mjög góðan leikinn sinni albesta en hann á í höggi þarna við Katsi Panagis sem sendi mjög skemmtilega fyrir það og þar kemur Mínaif sem var mjög góðu leikmaður einnig og skallar í markið og Jóhannes Edvaldssyni mistúst þarna að spyrna með hjólhesta spyrnu frá markinu en það munaði sára litlu. Mjög slysaleg mörk sem Íslendingar fengu á sig í þessum leik. Íslenska liðið hefði átti skilið að fá minnst eitt mark á töfluna en sovjetmennir réðu meira í spilinu og allir þar miklu að Íslendingar gáfu nokkuð eftir miðjuna og reyndu að þetta vörnina. Hér svo aukaspyrna sem Guðgeir Leifsson tekur og þá Jóhannes Edvaldsson kominn þar en það eru þrír sovjetmenn á honum og hann fer rétt framhjá. En í leiknum við Noreg þá skoraði Jóhannes glæsilega á samskonar færi. Og hér hættuleg sókn hjá Norðmönnum
og þar eru til varnar Jón Pétursson og Árni Stefánsson vinna mjög skemmtilega saman og bæja þessa hættu frá. Árni Stefánsson átti þetta enn eitt gott tilþrif og hér er Jóhannes Eðvaldsson með síðasta færi Íslendinga til þess að koma einu marki á markatöflunni. Frjálsíþróttafólk kom mjög við sögu á árinu. Fyrir part ársins var það Lilja Guðmundsdóttir sem við sjáum hér sem útvegaði íþróttasíðum blaðanna frétt ofan í frétt. Þar, þegar hún marg bætti metin í sínum greinum 800 metra og aðalegi 800 metra hlaupi. Þessi mynd var tekin á 60. meistaramóti Íslands, þar voru margir góðir gestir, hér sjáum við einn þeirra sovjetmann sem vippar sér léttilega yfir 2,13 metra. Annars voru tugþrautamenn okkar, einna mest í sviðsljósinu árinu, hér er Elías Sveinsson, sem náði besta árangri ársins sem fengið hefur viðurkenningu, eða löglegur er. Hafsteinn Jóhannesson náði á þessu móti sínu besta árangri í hástökkinu og Karl Vest Friðriksen fagnar honum. Úti í Englandi og Skotlandi hlupu þeir mjög Ágúst Ásgeirsson og Sigfús Jónsson og hér sjáum við Ágúst sigra og koma fyrst hann í mark en hinn stór efnilegi borgvíski hlaupari Jón Diðriksson er þarna í öðru sæti, Július Hjölvarsson í þriðja sæti. Þetta var 800 metra hlaup, mjög skemmtilegt sem fór fram á meistaramótinu sem var haldið veglegt í tilefni af þessum tímamótum og við sjáum hér Ágúst og Jón Diðriksson. Spretthlauparar okkar eru farnir að útvega okkur samskonar augnablik og voru hér á gömlu góðu gullaldarárunum. Hér er 200 metra hlaup og það er hinn stórefnilegi Sigurður Sigurðsson sem hér berst harðri baráttu við Bjarnar Stefánsson og Vilmund Vilhjánsson sem átti við meiðslastrýr á áðurinn en kom mjög sterkur upp í haust. Það er Sigurður sem ner hér naumlega sigur, Bjarni Stefánsson annar og Vilmundur þriði og við sáum oft í sumar hlaup þar sem að þessi trýr hlaupara voru undir 22 sekundum. Og það getur valla verið langt þangað til að gamla 200 metra hlaups metið 21,3 heyrir fortíðinni til. Einnig voru hlaupadrottningar okkar innar við kolan og hér sést 200 metra hlaup kvenna. Það er Erna Guðmundsdóttir sem þar sigrar, Ingunn Einarsdóttir átti við meista stríð á árinu en byrjaði þó að hlaupa seint í sumar og þarna er hún í öðru sæti. Hún var að taka þarna standandi start en ekki hlúpandi vegna meisla sinna. En gaman verður að fylgjast á nýja árinu með viðureign þessara frábæru sprett kvenna. Og sér kemur svo landsleikurinn við Noreg og við sjáum bara eitt atvik úr honum, það Guðgeir Leifsson sem tekur aukaspyrnu og hér sjáum eitt af glæsilögu mörkunum hans Búbba Jóhannesar Eðvaldssonar sem hafa glatt skoska áhugamenn, knattspyrnu áhugamenn. Þannig að Búbbi hefur verið álitinn eitt besti knattspyrnu maður þar í landi. Hér sjáum við sýnt hægt hvernig hans skallar glæsilega í marki hjá Norðmönnum og munaði minnstu að okkur tækist að jafna leikinn. Og dermed har kampen fått ny spenning i det det bare igjen 2 minutter på min klokke. Ekki fóru Íslendingar fræðarför til Frakklands, en hins vegar varð endirferðarinnar sérlega ánægjulegur í leikjum við Belgíumenn og Sovjetmenn. Íslenska liðið fékk mjög lítinn undirbúning fyrir leikinn við Frakka og kom það mjög í ljós í þessum leik sem var tvímælalaust lakasti leikur liðsins í þessari ferð sem vakti þó mikla athygli á liðinu. Hér eru það Frakkar sem skora fyrsta mark leiksins. Þetta er einhver erfiðasta og lengsta keppnisferð sem íslenskir íþróttamenn hafa farið og urðu þeir landi sínum til mikil sóma í þessari ferð. En það var við erfiðan að etja í leiknum við Frakka. Það stóð Árni Stefánsson sig eins og hetja í markinu en þó sýndi hann fyrst og fremst frábæran leik í leikjunum í Belgíu og Rússlandi. En þar hefði ekki þurft nema smá heppni til þess að Íslendingar hefðu farið með stig úr þeim leikjum í burtu með sér.
það tímann að tákn að það margir íslenskir knattspyrnumenn sem annaðhvort eru komnir í atvinnumennsku meðal bestu knattspyrnu þjóða Evrópu eða eiga þess kost. Hér vera Árni Stefánsson enn að stakri príði í leiknum í Frakklandi. Hér sækja svo Íslendinga það Jón Pétursson sem hefur stólið spurtu úr varnarstöðu sinni og brunar upp allan völlin og Jóhannes Edvaldsson til Karls Þórðarssona sem lék sinn fyrsta landsleik þarna. En það var erfitt að eiga við frönsku varnarmennina sem eins og í fyrir leiknum hér heima voru geysilega líkamlega sterkir. Þessi leikur við Frakka var afar mikilvægur og því leiti til að ef að vel hefði til tekist þá hefði Íslendingar átt góða möguleika með því að sigra á því að sigra í þessum riðli en Frakkar tóku leikinn mjög alvarlega og hefðu dvalist við æfingar svo vikum skipti og meðal annars kepptu Real Madrid undirbúningur þeirra réði úrslitum í þessum leik en sækja Frakkar Hér kemur Maximum vart að slysalegt. Franski leikmaðurinn faldi sig á bak við íslenska varnamann og íslenski varnamenn, Árni Stefánsson, sáu hreinlega ekki knöttin fyrir innan lá í netinu. 2-0. Og hér vera Árni stórkostlega vel og þannig að botni fór í þverslá. Þetta var glæsileg markvarsla. Því miður eru ekki til myndir af henni frábæru frammistöðu hans í leiknum í Belgíu og síðar í Sovjetríkjunum en þá voru Íslendingar að vera án atvinnumanna sinna því það voru leikir í Ólympíu keppninni þar sem atvinnumennum er ekki leikta ekki með. Þrjúnum fyrir Frakka þar með draumurinn sigur í riðlinum á enda en hins vegar unnu frjálsíþróttamenn okkar sigur og hann sætan í sumar þeir sigruðu í kalott keppninni sem svo kölluð sem framfór í Tromsö í Noregi Þinni klassa er hér með og sikra sigern samanlagt í kalottkampen for kvinner Þar keppa frjálsíþróttamenn sem eiga heima í þessum löndum fyrir norðan 60. Og 4. Breiddarbaug fyrir þýðun og það reyndar að vestmanneigingar ættu kannski ekki að fá að senda menn þangað en Ísland talið allt fyrir norðan 60. Og 4. Breiddarbaug Eitt spörsmál til ég ansvarlega þó, hvúlæst ég nögd með þetta anlegge? Og það í karlakeppni sigruð Íslendingar finnar í öðru sæti norðmenn í þriðja en í kvennakeppni norðmenn svíjar í öðru sæti það var hins vegar mjög góður keppnisandi og samstillt átak íslenska sjálfsíþróttafólksins sem tryggði þennan sigur og næsta kalottkeppni fer fram í Íslandi, fer fram í Reykjavík næsta sumar og raunar hefur þessi keppni verið mjög umrætt meðal stjórnmálamanna sem auka vilja samskipti Norðurlandana og þá sérstaklega nýstu hér að Norðurlanda og eru að bollaleggja beinar flugsamgöngur milli Íslands, Norður-Norris, Norður-Svíþjóðar og Norður-Finnlands. Hér sjáum við 100 metra hlaupið en þar var tvöfaldur íslensku sigur. Sigurður Sigursson er hér fyrstur á 10,6 sekundum. Bjarni Stefánsson fekk sama tíma. Seinna fór Sigurður til keppni í Evrópumóti unglinga og stóð sig þar mjög vel og var nálægt sínum besta tíma. Íslendingar kepptu við Skota og eftir fyrir daginn hefðu Íslendingar 2 stig af forystu, 54 stig gegn 52. Stefán Hallgrímsson var skráður til keppni í fyrstu grein seinni dagsins og það í 400 metra grindahlaupi. Stefán fer hér rólega af stað. Skæðast í keppinautur hans sem McCallum frá Skotlandi. Láni lék við Íslendinga fyrir daginn og ýmsir voru farnir að vona að landskeppni sigur vilji höfn seinni daginn. Og það Stefán sem gefur tónu fyrir seinni daginn, hann hefur tekið forystu. Stefán hefur ekki látið sér muna það að marg bæta metið í 400 metra grindahlaupi. En hér kemur skotin og sterkari á endaspretinu Stefán tekur öllu sem hann á
Það fer ekki á milli mála, en það nægir ekki. Hér munaði því ekki nema sáralitlu að íslensku sigur fengist, en eftir þetta var eins og allt gengi á afturfótunum fyrir Íslendinga í keppninni. Þeir töpuðu fleiri greinum með svona litlum mun og skotarnir sigur framlu. Stefán náði svo stórkostlega góðum tugþróttar árangri í haust í slæmu veðri því miður var hann ekki löggiltur vegna of mikils, aðeins og mikils meðvinds í einni greininni en Stefán tvímælalaust maður sem á erindi á Olympíuleikana. Hér svo Óskar Jakobsson einn af okkar efnilegustu íþróttamönnum en hann kastaði spjótinu vel yfir 75 metrana á þessu móti. Hér Sigfús Jónsson að koma í mark, ekki hlaut hann nú sigur í þessari landskeppni. Hins vegar stóðu þeir Íslendingarnir sem ætt hafa langhlaup í Bretlandi, sig mjög vel og kepptu í þekktum víðavangstæpum bæði í Bretlandi og eins í Rotterdam í Hollandi. Í 3000 metra hindrunarhlaupi kom Ágúst Ásgeirsson ýmsum á óvart. Þar var jafnvel búist í tvöföldum skoskum sigri en það var nú eitthvað annað en að Ásgeir Ágústu ætlaði að láta þeim það eftir. Hann átti mjög góðan endasprett, skotin að vísu fyrstur en Ágústu tryggir sér annað sæti óvænt með hörku keppnisskapi. Það barði tíðinda á 60. Íslenska meistaramótinu að Þórður B. Sigurðsson sem ekki hefur keppt í 10 ár skellti sér í sleggjukastkeppnina og varð Íslandsmeistari. Og hér sjáum við Þórð kasta í landskeppninni en hann kom þarna enn einu sinni inn í landsliði og hefur nú verið að dunda við þetta meira og minna í bráðum aldarfjórðum. Og hér Friðrik Þór Óskarsson í þrístökki, hann stökk vel yfir 15 metra í sumar en meiðsli háði honum í landskeppninni þannig að stökkin þarna náði nú aldrei því að útvega okkur sigur í þessari landskeppni. En hér svo knattspyrnan enn og við látum Bjarna Felixson að lýsa þessu en lýsingin var tekin upp leið og þessi leikur fór fram. Og enn eru aggrísingar í sók, en Þorsteinn Ólafsson vel að verði og hann sama knöttinn. Sækir boltan, það Ástráður Gunnarsson sem kastar inn. Ástráður aftur. Karl Hermansson. Einar Gunnarsson. Og skorar. Karl Hermansson. Einar Gunnarsson og skorar Einar Gunnarsson hefur skorað fyrsta mark þessa úrslitaleiks milli Akrisinga og Keflvíkinga og Keflvíkingar hafa náð forystu eitt mark gegn engu og 10 mínútur eru til loka fyrir hálfleiks Jón Gunnarsson og Guðjón Þórðarsson Karl Hermansson Ólafur Júliusson Más Benedikt Valdísson Árni Sveinsson Og gott færi Mattiasi En Þorsteinn Ólafsson kom vel út og varði Gísli Torfason Jón Gunnarsson og gott færi stöng Ólafur Júliusson átti þetta gott skot að marki en Mark Sláin bjargaði Agnesingum þessu sinni og Hörður Helgason náði að góða knöttin Keflvíkingar verjast vel Hefði það ætla að
halda þessu marki sem Einar Gunnarsson skoraði í fyrra hálfleik og vinna þar með bikarinn að þessu sinni. Vel sækja skagamenn. Björn Lárusson. En Keflvíkingar bjarga á síðustu stundu. Leiknum alveg að ljúka. Guðjón Þórðarson tekur hornspyrnu. Matthías Hallgrímsson. Jóhannes Guðjónsson. En Keflvíkingar bæja allri hættu frá. Og mjög gott færi á síðustu mínútu þessa úrslitaleiks sem Jón Gunnarsson fékk, en Þorsteinn Ólafsson varði af stakri prýði. Og það er óhætt að segja að Þorsteinn Ólafsson hafi bjargað Keflvíkingum þessum leik. Einar Gunnarsson. Og leiknum lokið. Úrslita leiknum í bikarkeppni knattspyrnu sambands Íslands hér á Laugardalsvellinum er lokið með sigri Keflvíkinga. Einu marki gegn engu. Þetta er í fyrsta skipti sem Keflvíkingar vinna sigur í bikarkeppni knattspyrnu sambands Íslands. Þeir hafa einu sinni áður leikið til úrslita, það var árið 1973 þegar Keflvíkingar báru lægri hlut fyrir Fram. En nú vinna þeir hinn nýja og glæsilega bikar sem gefin hefur verið til þessara keppni. Og Geir Hallgrímsson, forsætisráðherra, mun afhenda Einari Gunnarssyni sigurlaunin. Og þá er komið að merkasta íþróttaviðburði ársins, leik Íslendinga og Austurþjóðverja í Evrópukeppni í knattspyrnu sem framfór á Laugardalsvellinum hinn 5. júní. En leita þarf aftur til áranna 1950-51 til að finna hliðstæðu í íslensku íþróttasögu. Og sennilega hafa aldrei jafnmargir Íslendingar orðið jafn hásir á jafn skömmum tíma eins og á Laugardalsvellinum í þessum eftirminnilega leik. Austurþjóðverjar hefja leikinn. Veðrið eins gott og áverður kosið. Völlurinn hefur náð sér ótrúlega eftir næturfrost í maí. Og hér kemst Elmar Geirsson. Missir nöttina vísu útfyrir en þá er það Guðgi Leifsson sem tekur eitt af sínu frægu innköstum alveg inn í markið ef til vill hjá andstæðingunum. Íslendingarnir leika hér undan svolítilli golu. Jú, það inn til Marteins, Ólaf Júliusson og Jóhannes Sævarsson með glæsilega hjólhestaspyrnu. Alveg sjálfgæft að sjá svona mark skorað. Guðgeir Leifsson með frábært innkast og síðan var boltar nikka til Ólafs Júliusson. Hann sá sér leik á borði að koma honum með kollbyrnu til Jóhannes Sævarsson sem snýr að vísi bakinn í mark, en Jóhannes lét það ekki á sig fá. Hann skoraði alveg sjálfgæflega skemmtilegt og fallegt mark. 1-0 fyrir Íslendinga. Og aðeins tæpar 10 mínútur liðnar af leiknum. Hingast alveg inn í teginn. Og Jóhannes Sævarsson enn í dauðafæri, þannig mun að minnstu að hann skoraði annað markið. Þar hugur í Íslendingum. Völlunum þétt setinn. Og hér mun að minnstu að tækist að skalla í mark. Vindur hjálpaði þarna til. Hotspyrna sem Austurþjóðverjar fá. Þeir eru nú heldur að færast í aukana eftir mjög lélega byrjun. Gísli Torfason rétt færa lyftunum, næra lyfta boltanum yfir. Frammistaðan gegn Austurþjóðverjum er svo sannarlega eftirtekta verð. Það er eins og að Austurþjóðverjar kalli fram það allt besta sem til er í íslenskum knattspyrnumönnum
Það sannaði leikurinn í fyrra, hér Ásgeir Sigurvinsson með boltan. Þannig að sé hann Elmar Geirsson sendir, mjög fallega sendingu til Elmars sem á auðum sjó. Og Elmar komast í færi og honum hrint, það munur að lögri hrinding þetta að sjá og utan vítateigs, en áhorfendur ekki ánægði með þetta. Íslendingar eiga hvert færi að fætur öðru, hér þó aukaspyrna hjá austurþjóðverjum. Og Sigurður Dagsson á síðasta orðið, íslenska vörnin mjög samhent og kemur lætur þjóðverjum ekki komast upp með neitt, en þeir komið hingað svo sannarlega ákveðnir í að hefna fyrir ófarandir í fyrra þegar þeir og hér Ásgeir Sigurvinsson skorar annað markið mjög glæsilegt í Ásgeiri fekk hann langa sendingu allalegið frá íslenska vítateignum og Ásgeir var ekki í neinum vandræðum með þessa sendingu stytti skrefin meistaralega á réttu augnabliki og þrumaði síðan boltanum í netið 2-0 og áhorfendur trúa ekki einu sinni markatölunni slíkt hefum við aldrei séð áður Næstu þjóðverjar unnu það afrekla síðustu heimsmeistarakeppni fyrir ári að vera eina landsliði sem sigraði heimsmeistarana vestur þjóðverja og náði mjög langt í keppninni og frammistaða Íslendinga gegn þessari einni af sterkustu knattspyrnu þjóðum Evrópu og svo sannarlega athyglisverð og hér Jóhannes með sendingu þar til Elmar Geirssonar sem á auðum sjó svipuðu færi og Ásgeir áður en hann missi boltann aðeins og látt frá sér en þetta var stórhættulegt færi Eftir sem lengra líður á leikinn verða menn æ meira undrandi hvernig á þessu geti staðið að Íslendingar eiga fleiri færi og öllu meira í leiknum. Gerir hættulegt en Sigurður Dagsson alveg á réttum stað og gómar knöttin örugglega. Hvað þetta annað dynja íslensku sóknarlóturnar á austurþýska markinu og hér skemmtileg skot hjá Guðgeir Leifssyni sem næstu því hafði farið í markið því að vindurinn hjálpaði þarna til að rugla markvörð austurþjóðverja sem þó er talin eitt besti markvörður Evrópu. Síðara hálfleikur, staðan 2-0 fyrir Ísland og fæstir eiga nú von á því að Íslendingum takist að berjast á móti vindinum. Samt að strax sókn á Íslendingum í upphafi hálfleiksins. Ásgeir Sigurvinsson með þrumu skot en vindurinn ekki alveg hliðhollur. Það hefur myndast hér fágæt stemning á áhorfenda pöllum og í stúkunni, Sigurður Dagsson. Menn bíða með öndin í hálsinum eftir því að þið frækna lið austurþjóðverja jafnin og metin. Nú voru þeir farnir að sækja öllu meira undan vindinum. Jóhannes Eðvaldsson með hjólasta spyrnu frá en það erfitt að koma boltana núna í burtu, veistu þau voru þeirra farnir að pressa þarna vinna þeir einvígi og þetta dauðafæri svo sannlega ekki misnotað þetta var skot í bláhorni sem Sigurður Dagsson átti ekki minnstu möguleika á að verja undan vindinum með jörðu í bláhorni 2-1 Íslendingar hafa þó enn yfir en þetta í upphafi síðara hálfleiks. Aðeins þrjár mínútur liðnar á síðara hálfleik og nú búast flestir við að veistu þau verið að taki leikinn í sína hendur. En Guðgeir Leifsson og aðri leikmenn íslenska liðinu ekki aldrei svo því en þeir sent fram. Og Teitur Þórðarson kemst á auðan sjó. Og Ásgeir Sigurvinsson engin vandræði með að skýra í netti frekar fyrir daginn en það búið að flauta og dæma brot á Teitur Þórðarson. Ásgeir Sigurvinsson kominn á auðan sjó enn
og hann fer í gegnum þá alla. Nei, þeir bregðu honum. Það var eina ráði til þess að stöðva þennan snjalla knattspyrnumann. Það er aukaspyrna sem Guðgeir Leifsson tekur. Þetta er á löngu færi. Þrumuskot í Guðgeiri. Munaði þarna minnstu að mark yrði. Markvörðurinn varð að taka á öllu sínu. Hér er eitt innkast og upp í vindinni samt alveg inn í teginn og Jóhannes Eðvaldsson með boltan. Og boltinn fer aftur fyrir af austurþýska leikmanninum. Að minnsta kosti að mati Jóhannesar sem þarna kvartar sáran við dómaran. Og mínúturnar líða og íslenska liðið hefur í fullu tré við austurþjóðverjana sem eru farnir að sækja af örvæntingu en ekkert gengur hinn frábæra vörn íslenska liðsins er samstillt og bægir allri hættu frá. Þetta er svo sannlega efni fyrir íþróttafréttir sjónvarstöðana í Evrópu. Nú því hér með slegið föstu að það ekki lengur talað litla Íslandi í knattspyrnu heiminum. Hér eftir munu helstu knattspyrnu þjóðir Evrópu umgangast íslenska knattspyrnumenn með tilhlýðilegri virðingu. Stærsti sigur sem íslenska knattspyrnumenn hafa unnið senn í höfn. Og þetta var ekki einu sinni venjulegu vináttunarsleikur. Hér voru gestur okkar knattspyrnumenn í fremstu röð í heiminum. Það berjast hatrammri baráttu í helstu knattspyrnu keppni ársins, Evrópukeppninni. Elmar Geirsson kominn inn fyrir. En skapast hætta við íslenska markið. Þjóðverjarnir ná aldrei þeim tökum á leiknum sem ættunum var. Merkilegt því að þeir eru álitnir voru fyrirfram álitnir sigurstranglegastir í keppninni. Og hér Gísli Torfason og bægir hættun enn einu sinni frá. Og hér Ásgeir Sigurvinsson með sendingu, eina af sínu góðu sendingum. Og það magnað að litla Ísland skildi slá austu þjóðverja þarna út af laginu án þessara góðu frammistöðu Íslandinga í leiknum við leikjunum við austu þjóðverja. Þá hefðu austu þjóðverja sigra í riðlinum því að þeir slógu belgum og frökkum alveg við í þessari erfiðu keppni. Og enn Sigurður Dagsson réttur maður á réttum stað og ver. Þetta svona álíka eins og að lið frá Svalbarða sigraði landslið okkar í handbolta. Og Sigurður Dagsson var hérna eins og elding á eftir boltanum sem fór rétt framhjá en líklega hefði hann náði að gómanum í knöttinn þarna. Og enn byggir Ásgeir Sigurðsson upp frábæra sóknarlotu. Þrumu skot á röngu færi sem markmaður ræður ekki við en Matthías Hallgrímsson ekki nógu fljótur að átta sig á hvað var að gerast en þarna var stór hættuleg tækifæri Sigur Íslendinga hefði með heppni geta orðið enn stærri. Þetta sjálfsögðu frétt dagsins ekki bara hér á Íslandi heldur líka víða í Evrópu. En sækja Íslendingarnir. Teitur Þorvarsson þarna með skalla sem hefði getað komið þjóðverjum illa. En sama hvernig henni frábæru gestir okkar reyna að snúa við þessum leik. Þá tekst það ekki, Íslendingarnir gefa hvergi eftir og halda sínu, tvö mörk gegn einu.